Muide, kuidas teile kotletid maitsesid, küsis Artur järsku. Maia tõlgendas seda pilkena. Ütle vähemalt, et Iirisega on kõik korras. Loomulikult on, vastas Artur. Miks ei peaks olema? Ta on jälle tagasi ema üsas. Maia mõõtis poissi hirmu ja vastikusega. Ma lõin Iirise maha, ütles Artur südamliku naeratusega. Lõin maha ja ajasin läbi hakkliha masina. Saadud hakklihast valmistasin need samad kotletid, mis teile nii väga maitsesid. Tõtuelda oli päris lõbus vaadata, kuidas ema tütart sööb. Maia silme esine kiskus mustaks. Ta kaotas tasakaalu ja kukkus käpuli. Vabandust, läksin veidi üle piiri, ütles Artur. Sa oled värdjas, kähises Maia. Ma tegin ju ainult nalja, ütles poiss rõõmsalt kõkutades. Tegelikult ma ei tea, kus teie tütar on. Ausõna, ei tea. Maia vahtis poissi. Ta ei uskunud enam ainsatki sõna, mida ta kuulis. Muide, mul on veel magustoitu, kilkas Artur. Vanilja jäätis marmelaadi ja vaarikatega. Soovite? See lõik, mille ma Marek Kahro uuest kriminaalromaanist ette lugesin, tundus üsna hirmuäratav ja võigas. Aga ärge muretsege, mõrvar leitakse lõpuks üles, nii nagu ühes õiges psühholoogilises kriminaalromaanis olema peabki. Raamatu pöördel on lubadus, et enne te seda käest ära panna ei saa, kui viimane lehekülg on läbi. See on lihtsalt nii põnev. Ja muide see vastab tõele. Mina võtsin selle raamatu laupäeva hommikul kätte ja enne ma käest ära ei pannud, kui viimane lehekülg oli läbi. Lugesin järjest otsast õppuni läbi. Nii et kui keegi soovib väga põnevat lugemist, siis soovitan teile Marek Kahro, seal kus näkid laulavad.